мына қарабайыр сәкенді айтам. Ескі машинасының майына малынып жүрші еді. Жап жаңа электрикар мен оқ. Болды балам, қыз балана берме. Тапқан екен қызған атын адамды. Қарзан қауғаланып жүрген шығар. Бөрі арғын білдірместеп. Талайын көрдік қой осы, кредит алып алып, шығынданып, екі үш ай шалқып жүретті. Содан кейін банк келіп қысқан кезде көздерінен жас емес, қанағат олардың. Сен оларды бізбен салыстырма. Біздің жиған тергеніміз көзге көрінбейтін шығар. Қайта соныс жақсы. Есесіне, бізде несие қарыз деген жоқ. Бәрі өз атымызда. Шынымен де, сіз дұрыс айтасыз әке. Мен де ойлап едім, аяғысының онда байлыққа қалай кенелі қалып. Бірек күнге жалғалған шығар, ауылға келіп мақтанып кетейін деп. Ол да мүмкін. Одан шығады. Жарайды, мам, пап, бізде ақырындап жиналып кете берейік, е? Ой, Гүлнұр, шай ішпедің ғой. Тағы бір жол келерміз. Жүріңдер, мен сені жеткізіп салам. Өзім жеткізіп салам. Жол жөнекей әңгіме. Жарайды, абайлап жүріңдер. Жақсы қыз. Сау болыңыздар. Жақсы. Аман есен, жетіп алыңдар. Сәкен, шай. Іші отырмын. Сәкен ау, осы Мәдина екеуіңнің үйленетін ойларың бар ма өз? Әрине аға, бар ғой. Мен енді қыздарыңызға бір емес бірнеше рет ұсыныс жасадым. Өзі келіспей жүр. Бірақ уақыты келгенде ол да болып қалар аға, бұйырса. Иә. Қыздар үйге кір ғой. Тау болыңдар, сұлуларым. Сапа. Жеткізіп салғаныңа көп рахмет. Сен соңдай сағынып қалдың. Мұқаш жоқ. Қалайсың өзің? Опасық жағдайың қалай? Бәр жақсы, уайымдама. Жұрт сияқты өмір сүріп жүрміз. Ал қолыңдағы көгерген іздер қайдан? Енді барлық отбасының өзінің қиындықтары болады. Бірақ мен бәрін жеңіп шығам, шын айтам. Егер де менің көмегім қажет болса, хабарлас. Жүрей ма? Қате менді, балаларымның әкесі ғой. Ей, жігіттер, ара қараңдар. Мұна бес жарақ қызын тәйе жүндеттір. Қай, яқ! Рингтен естіп жүрекен деймінде, оянып сыланып жүре бермеймекен. Ау, бұлай қой. Жігіттер қарамаған соң, ашуын осай шығарады. Ей, қарнас, бері кеш, бетіңе бір шүрп еткізейін. Ей, сен бұл өзінше болып тұрған? Шықшы рингке. Атыл қойады сағат. А, қарнас, мен қыз бен рингке шықпайым. Төсекке тартсаң болады. Қоя салшы. Түріне қарасың, сап-сау жігіт сияқты. Мынаның ба? Мына ақымақты қайдан танисың? Танимын. Қорыққанда бұтына жіберіп қоятын болмасы жап-жақсы жігіт. Е, сүмелек, ау, не болды? Ренжіп қалдың ба? Кел рингке шық. Қаз, менен таяқ жейсің. Сен қыз, жедел жәрдем шақыра бер. Мына қотыға бір төсек дайындай берсін. Олай болса иманыңды үйрене бер. Өзің тілеп алдың. Келесі сен боласың. Көрер жатармыз онда. Thank you.
Байқап. Ассалаумағалейкум. Амансың ба, Қадыр? Гранат қалай болды? Жақсы. Келіндер бер. Жиендерім ғой. Алдияр мен Алма. Ассалаумағалейкум. Сәлеметсіз. Уағалейкумассалам. Сарабасым. Әпкем жазғы демалысты ауылда демалсын деп жіберді. Алғым келмей бет негіз. Алдияр қоймай қойды. Аттарды тек суретте көрген екен. Жүр, қорған көрейік. Тебініп жатқан жоқ па? Жоқ, бүгін тыныш. Кейде сөйтіп ұрып кететіні бар. Әлгі Манарбектің әлі қалай? Жақсы, бәйге дайындалып жатыр. Сен не, видеоны көрмедің бе? Қандай видео? Қазір. Ай, иттің күшіктер ай. Мен бұларға айтып едім, арты жақсылық сапармайды. Мынаны маған жібересе шы. Аға, маған да жібересе оны шы. Бір қазір. Нау ғой. Аға, болды келді. Рахметім. Қатшысай? Қатшып ойды ма? Атып жіберем. Кешегі. Есер соқтар есімде ме? Сен Хабибті әдейі қайталадың ба? Бітіп тұрып, ешкі бас! Келеш жол сен боласың дедің ба? Жоқ, аузымдан шықып кет. Үйтіп айтпан жоқ мұны мен? Ешкі бас дедің. Өтірге айтпай, аузымдан шықып кет менің. Ешкі бас деген жоқпын. Солай айттың. Олай айтпадым мен. Манко, солай айттың. Орғанды да дұрыс тұрып көрсетіп айтпын. Деген несі? Жақында бер. Қолын көрсетші. Есенге есің дұрыс бөз? Өздері бастады ғой. Мәселе кім бастағанда емес. Қолың аяғың сынса не болар еді? Майың шайқалса ше. Соққы бата тиме қата тисе не болар еді? Іштеме болған жоқ қой. Әке, ол жақта мен де болдым. Мен де төбелестім. Оның үстіне мен сіздің қызыңызбын ғой. Өтірік болса да халімді біліп қойсаңыз болар еді. Иә, айтпақшы. Бәленің бәрін бастаған сен ғой. Мен бе? Иә, сен. Мен саған қанша рет айттым. Өзіңнің ойланбай істейтін ісіңе мына Манарбекті қоспа деп. Болды, болды, әке, бәрін түсіндім. Сіздердің істеріңізге араласпай ақ қояйын. Қораға кірмей тұрып мен кете берейін, иә? Кешір, досым, әркім өзіне жауап береді.